Šukar dive sarinenge, ma angleder mangava te zablagodarinav ma dži ko 24 Vakti so arakhle vreme te sprovedinen akaja informacija dži ko sa amare gledačija, odnosno dži ko dizutne tari komuna Šuto Orizari. Mangaja te najavina tumenge deka tajsa petok ka održinel pe i sednica ko Sovet, kote so ka anel pe i o budžeti bašo 2018-to berš. Akaja sednica tani sar sekoja sednica phravdi, povikujnaja odola zainteresirana dizutne so tane, so mangena te prisustvujnen, neka aven, isto agjaar povikujme tane o mediumija da te sledinen akaja sednica, sar so džanena, anglal o jekh kurko sine amen javno rasprava, kote so isto agjaar sine povikujme o dizutne, soske momentalno i web strana amenge ki izrabotka, odoleske koristinaja o interes taro 24 Vakti te prenesinel akaja informacija, mislinaja sar Sovet tari komuna Šuto Orizari deka i but bitno te resen dži tumende asavke informacije, soske mangaja sar Sovet te sikava deka siem transparentna em dostapna bašo sa o dizutne. Očekujnaja tumaro prisustvo i sednica, sar so vakergjum, ka vakerav palem, ka održinel pe tajsa petok taro 10 o sati.